السلام عليكم. Pour l'exercice numéro 4, toujours dans le cadre des exercices de RL, on se propose d'étudier un circuit dipôle RL à échelon de tension de le professeur de physique a réalisé avec ses élèves. Le montage schématisé ci-dessus, ou le montage عندنا. شوفوا معايا. Une bobine عندنا générateur E égale à 6,5 volts. L'énoncé عندكم déjà في le lien PDF, le lien Drive Google. Une bobine d'inductance L et de résistance R, un conducteur ohmique de résistance R égale à 60 ohms, un interrupteur K à double position. Dans une première étape, le professeur étudie l'établissement de courant dans une bobine en mettant l'interrupteur K sur la position 1, recopiée sur le schéma et représentée en convention récepteur la tension UR aux bornes de conducteur ohmique. Trouver en fonction des paramètres de circuit l'expression de l'intensité IP en régime permanent. Dans une deuxième étape, le professeur étudie la rupture de courant dans la bobine. Lorsque le régime est atteint, il bascule l'interrupteur à la position 2, les progressions informatisées d'acquisition et obtient moins. دابا بعدا في la première partie الاولى، شنو عندنا في la première partie؟ هنا عندنا حنا خدامين في la position، عندنا ال générateur ها هو هنايا، عندنا la bobine، هنا la résistance، voilà. Donc le courant ديالنا هو هذا، هذا هو le courant. هادي شنو هي؟ هادي هي UL وهادي هي UR en convention récepteur. هادي un ما معنى convention récepteur؟ يعني كيكون عندنا la tension elle est opposée au sens de courant. Trouver en fonction des paramètres de circuit, l'expression de l'intensité IP en régime permanent. Voilà, ملي غنجيب l'expression ديال le courant en régime permanent, bien sûr من la loi d'additivité. عندنا d'après la loi d'additivité des tensions, d'additivité des tensions, on a سيدي on a P, on a E égale UR plus UL. J'ai R plus R fois I plus R la dérivée de I par rapport au temps. Parce que عندنا هنايا كاين la résistance، كاين كلشي. Voilà، عاودت التعابير ديالهم. هذه هي R. Donc en régime permanent, on a I كيساوي لي IP كيساوي une constante. Donc je dérive، غتجيني هي E égale à هي R plus R I P. Donc IP égale E على R plus petit r. C'est ça l'expression. Dans la deuxième étape, le professeur étudie la rupture de courant dans la bobine. Lorsque le régime permanent est atteint, ملي غادي نمشيو دابا هنايا هنا هذا كيتسمى établissement de courant. Voilà، ملي غادي يوقع عندنا l'établissement de courant، غادي نمشيو la position 2. La position 2 كنسميوها حنايا في ال cours غادي يكون فيها la rupture. Il obtient la courbe de la figure 2 représentant les variations de la tension UR aux bornes de conducteur ohmique. La droite T représente la tangente à la courbe à l'origine. Voilà. Qui est le rôle de la diode. Hein? Établir l'équation différentielle qui vérifie UR. La solution de cette équation différentielle est UR égale RIP l'exponentielle moins T sur tau. Trouver l'expression ديال tau. En exploitant la courbe de la figure 2, montrer que la résistance R de la bobine R est égale à 5 ohms. Vérifier que l'inductance de la bobine est égale à L. Très bien. Alors, شنو هو le rôle de la bobine؟ La bobine، شنو هو le rôle ديالها؟ La bobine، شنو هو le rôle ديال la bobine؟ La bobine, il retarde l'établissement de courant et la rupture en même temps. يعني كتعطلها. C'est pour cela ما كان في ال régime في l'établissement كنوصلوا ال courant حتى كدوز واحد المده عاد كنوصلوا ال courant كيرجع constant. De même، ملي كنديروا هنايا في la position 2، حتى le courant كينقص avec le temps jusqu'à il s'annule finalement. Alors هنايا عندنا واحد le problème ان la tension في la bobine elle est discontinue. Puisque هو discontinue، يعني ان ملي كنسدو كنحل ولا من كنسد كتبقى واحد l'étincelle. هذاك l'étincelle جاي منين؟ جاي من la surtension اللي كاينه aux bornes ديال l'interrupteur. Voilà، يعني ديك la surtension باش يمكن لي انا ن bannir ها، يعني نحيدها، اش كنديرو؟ كنديرو une diode. شنو هو le rôle ديال la diode؟ C'est vrai, pratiquement c'est pour éviter les étincelles aux bornes ديال la diode. Mais شنو هو le rôle ديالها؟ يعني physique, يعني de façon électrique, c'est de garder la continuité aux bornes de l'interrupteur. C'est de garder la continuité aux bornes de l'interrupteur باش ما يوقع لياش des étincelles اللي هما جايين في الاصل ديالهم من la surtension aux bornes ديال l'interrupteur. وهذا c'est un défaut, يعني étincelle صغيره يمكن تشعل العافيه, يمكن دير بزاف des choses ويمكن تضيع ليا حتى يعني حتى l'interrupteur. الا مثلا في الدار الا شعلنا ولا طفينا l'interrupteur, كيبان ليا بالنسبه l'interrupteur اللي قديم كيبان لك واحد l'étincelle. هذيك l'étincelle جايه راك انت مخدم شي روبو ديال العصير او la télévision او لا شي حاجه اللي كيدير لنا في هذا ال circuit هاد le problème ديال discontinuité. Donc la diode permet d'éliminer les étincelles aux bornes de l'interrupteur en éliminant la discontinuité du tension. De deux. Quel est le rôle? Et établir l'équation différentielle vérifiée par UR. Établir l'équation différentielle vérifiée par la tension UR. انا فين خدام دابا؟ خدام deuxième partie. هنا la diode ديالي ها هي la résistance ياك, وهنايا عندي une diode. هاد la diode ملي غيولي هذا دابا هنا غنولي خدامين هنايا, donc le courant, il va inverser le sens باش يرجع هاد la diode عندنا passant, يعني غيبقى يدوز. في الاول ملي كنا في هاد la première partie كان bloquant, دابا غادي يولي عندنا passant. ملي غيرجع passant غيرجع parce que هو idéal غيرجع comme un fil, d'accord? ملي غادي يرجع comme un fil, voilà, le circuit ديالي غادي يولي عندي هو هذا. Donc d'après la loi d'additivité, c'est pour résumer un petit peu, غتجيني UR plus UL égale à 0, غتجيني R plus R fois I plus R la dérivée de I par rapport au temps égale à 0. On a I égale à quoi? هي UR sur R. Voilà, غنعوض غتجيني R plus R et R plus R UR sur R plus L R la dérivée de UR par rapport au temps égale à 0. كنصاوبو دايما ديال I وكنضربو في R, كل واحد la technique ديالو. Donc غتجينا هي R plus R UR plus R la dérivée de UR par rapport au temps égale à quoi? Égale à 0. Donc la dérivée de UR par rapport au temps غتجينا هي نقسمو على R plus R plus UR égale à 0. Voilà des l'équation différentielle pour la rupture de courant. La solution de cette équation différentielle est UR égale R I P l'exponentielle moins T sur tau. Trouver l'expression ديال tau. Trouver l'expression ديال tau. Alors, ملي غنجيبو هاد l'expression ديال tau. 2, 3. عندنا UR égale à quoi? هي R I P l'exponentielle moins T sur tau. ملي غنجيب l'expression ديالها غادي نديريفيو. C'est quoi dérivée UR par rapport au temps? غيجيني هي moins R I P sur tau l'exponentielle moins T sur tau. On remplace, شنو غادي تجيني؟ هي L sur plus R la dérivée, قلنا هادي l'exponentielle بقات بلاصتها, R I P ها هي, هبطنا moins un sur tau لتحت هنايا. Voilà, donc شنو تجيني هنايا؟ تجيني هي l'exponentielle moins t sur tau, هنايا I P, voilà, هنايا R, هنا غتكون tau plus R I P l'exponentielle moins t sur tau égale à 0. On factorise. RIP l'exponentielle moins T sur tau égale à L هي tau R plus R هنايا moins 1 plus 1 égale à 0. Donc tau égale L على R plus petit r. Voilà. حنا لقينا la valeur ديال expression عادي معروفة. En exploitant la courbe déterminée montre que la résistance R de la bobine هي petit r ونخرجو L. La courbe اللي عطاني هو ديال UR en fonction ديال le temps. ها هي. هادي شنو غتسمى ديال UR في ال zéro. Voilà. هادي هي tau. Donc c'est quoi UR في ال zéro عندنا هي R I P هي R E على R plus petit r. Voilà. Mais غنجيبو petit r هي R plus r égale quoi? هي R على UR في ال zéro. C'est quoi petit r? هي R E على UR في ال zéro moins grand R. استغليت هاد le point اللي عندنا في الاول وخرج منه R كبيرة عندنا هي شحال؟ عطانا هي 60، E هي 6,5، R في zéro d'après la courbe هي 6 moins 60 غتجينا هي 15 moins هي 5. بالنسبة ل L من غنجيبو L on a tau égale quoi? هي L على R plus petit r. Donc L هي tau R plus petit r. غتجيني L égale tau شحال؟ C'est combien عندنا من la courbe؟ هي هذه هي deux، هي deux زيد على واحد جوج شريطات. هنا عندنا 5 divisions في deux، يعني هي deux sur 5 هي 0,4، يعني 0,4 0,8، يعني هي 2,8، هي 2,8 10 moins 3. R كبيرة عندنا هي، قول لي R كبيرة عندنا هي 60 زائد 5 ولا غادي 0.182 اللي هي 182 milliohm. هذا هو le seul exercice اللي عندنا كاع في les bacs اللي فيه la rupture de courant. نعطيه هنايا d'une façon زوينة. Alors l'exercice numéro 5 تا هو استدراكية PC numéro 5. Alors, شنو في هذا l'exercice? Alors, pour déterminer l'inductance de la bobine, on réalise le montage expérimental de la figure 1 qui comporte un générateur de tension idéal, de force électromotrice E, une bobine d'inductance L et de résistance négligeable, un conducteur ohmique de résistance R égale à 10 ohms, un interrupteur K. À un temps t égal 0, on ferme l'interrupteur K et on suit à l'aide d'un système d'acquisition informatisé l'évolution de la tension UL aux bornes de la bobine en fonction de temps. La courbe représente la tension UL en fonction de le temps. Reproduit sur le schéma et indiquer comment brancher l'oscilloscope pour visualiser la tension UL. Établir l'équation différentielle vérifiée par le courant. Voilà. Sachant que la solution de l'intensité de courant est égale à E sur R 1 moins l'exponentielle moins R sur LT. Trouver l'expression de la tension UL en fonction de T. Calculer la valeur de la tension UL, de la tension UL entre les bornes de la bobine à T égale tau, déterminer graphiquement tau, déduire la valeur de L et calculer l'énergie magnétique emmagasinée dans la bobine à T égale tau. هذا circuit عندنا زوين. هنايا عندنا شنو فيه؟ عندنا هذا هو ال générateur، هذه هي la bobine ديالي. Voilà، هذه هي L، هذه هي R. Le courant ديالنا هو هذا، هذا هو le courant. فين هي UL ديالك؟ هي هذه. Voilà، هذيك هي UL. Alors اسيدي، qu'est-ce qu'on veut chercher ici? بغينا comment brancher l'oscilloscope. Attention, UL ديالي ملي كنبغيو نبرونشيو l'oscilloscope pour visualiser UL شنو غادي نديرو؟ Voilà, attention، غادي attention، من كيمشي في l'oscilloscope من la masse vers. Vers l'entrée. من la masse vers l'entrée. هذا هو tension اللي هو EL. D'accord. ملي غنجيبو l'équation différentielle vérifiée par le courant. Voilà, هذا هو UR. هذا هو E. D'après la loi d'additivité, on a E égale à quoi? E égale à UR plus UL égale à. Voilà. Donc, غتجيني RI plus L, la dérivée de I par rapport au temps. Voilà, غادي نقسم على R. هي L sur R, la dérivée de I par rapport au temps. Équation عادية. موراها شنو بغا منا؟ بغا منا نفيريفيو la solution. لا، عطانا هو الحل ديال l'équation. شنو هي I؟ هي E sur R 1 moins l'exponentielle moins R sur L fois t. بغا مني نخرج له la valeur ديال UL. UL, c'est quoi UL? هي L la dérivée I par rapport au temps. شنو هو dérivée I par rapport au temps؟ هذه هي E sur R، هي نخليها. Dérivée ديال واحد zéro. Dérivée ديال l'exponentielle هي moins، مع ال moins هي plus، غتجينا هي R sur L l'exponentielle moins t sur tau. Voilà. شنو تبقى ليا في التالي؟ L مع L مشات، R مع R مشات، تبقى ليا هي E l'exponentielle moins t sur tau. Voilà. Calculer la valeur de E t égale tau. À t égale tau, عندنا سيدي UL تساوي ليا هي E l'exponentielle moins tau. ديال الروعة ديال كيفاش كيتلاح الامتحان، شي باسلوب سلس، الواحد غير يتبع l'énoncé غيجيب لها التيسير. بالنسبة ل E، ال E ما عندناش، mais هو قال calculer la valeur ديالها. الا شتي معايا ال E، شنو هي ال E؟ هي la valeur ديال UL à t égale zéro، يعني هي UL في ال zéro l'exponentielle moins. شنو هي UL في ال zéro سيدي؟ الا شتي معايا UL في ال zéro عندنا هي 9، هي 9 exponentielle moins زائد معروفة 0.37. غتجينا 0.37. غتجيني كي غادي ندير هي 0.37 غنضربها فاش؟ في 9. شحال غتجيني؟ هي 3,33. D'accord. اش غندير بهادي؟ يمكن باش نخرجو tau. هي دابا قال لك هنايا موراها، قال لك هادي la quatrième question واقيلا، troisièmement هادي la quatrième question، la cinquième question: déterminer graphiquement la valeur ديال tau. من غنجيبو la valeur ديال tau؟ ها هي عندك d'après la courbe par projection, on a tau égal 3,33. غتجيني تقريبا هي من la courbe هي عندكم 3,33. La courbe عندكم في le lien. Voilà، غادي تجيني هي 3، تجيني تقريبا هي 1 milliseconde، هي 1 milliseconde. Ça غادي مع l'exercice, pas de problème. موراها cinquièmement قال لك اسيدي trouver la valeur ديال L. معاها مع هاد la question هادي. Voilà، هنا ما طلبش منا قبيله التعبير ديال tau، خصك تكون عارفه tau بحال شنو هما les grandeurs اللي عندنا مهمين في ال cours. عندنا tau هي L على R plus r، وعندنا ip. شنو هو ip؟ هو le courant en régime permanent، كيكون généralement هو هذا، هو اقصى courant يمكن يكون عندك على حساب les résistances اللي عندك. حنا supposينا كاينه غير R وحده ديال ال conducteur و petit r وحده ديال la bobine. الا ما كانتش هادي حيدها، ما كانتش هادي حيدها، كانت هادي حيد. المهم، alors on a tau égal à quoi؟ Tau هي L على R. Voilà, donc شحال كتساوي لي L؟ هي tau fois R. Tau يا سيدي قلنا عاد دابا هي 10 moins 3، وال R عطانا هي 10. Voilà، اجيني 0.01. Calculer l'énergie emmagasinée à t égale tau. L'énergie emmagasinée, c'est quoi l'énergie emmagasinée سيدي؟ هي EM égale à quoi؟ هي 1 demi هي L I au carré. ال I ما عنديش، ممكن نعوض هنايا si vous voulez، نعوض في هذا التعبير ديال E sur R ولا بطريقه اخرى. كاين deux méthodes. Première méthode شنو هي؟ هي ندير EM égale à quoi؟ هي 1 demi L فاش كتساوي لي E sur R 1 moins l'exponentielle moins t sur tau هادشي كله au carré. ونعوض هنا ب moins un، هي 1 demi L E au carré sur R au carré 1 l'exponentielle moins 1 au carré. وغادي نعوض ب les valeurs ديالي، هي 1 demi L 0.01، E هي 9 au carré 81، هادي هي 100، 0.63 au carré، نحسبها. Deuxième méthode شنو هي؟ عند deuxième méthode، تعلموا لهم هادو méthodes كاملين زوينين كيصلاحو. هي 1 demi L نعوضوها هي باش هي UR على R au carré. غتقول لي ما عنديش، عندك، هي 1 demi L sur R au carré. شنو هي UR؟ هي E moins UL. Voilà, à t égale tau هي غتجيني 1 demi L هي 0.01 على 100، E هي 9، 3.33 au carré. وغادي نخرج la valeur ديالها بنفس الطريقة ديال ناقص 9. هادي نديرو لها au carré fois 0,5، كتجينا هي 16 10 moins 4، 16 10 moins 4 joules. Voilà. Très bon exercice. خدموا عليه. Alors, l'exercice numéro 6. On réalise le montage expérimental représenté sur la figure 1, comprenant un générateur de tension FEM, un conducteur ohmique, résistance, une bobine d'inductance L de résistance R, un interrupteur choisi comme date égale 0, on ferme l'interrupteur à l'instant T, كذا كذا. Voilà, هنا bobine شنو فيها؟ فيها L و R، نفيريفي بعدا فيها L و R، وال R عندنا هي réglable. Établir l'équation différentielle vérifiée par le courant. La solution ديالها هو exponentielle moins alpha t او alpha شنو هما. Voilà. La courbe C1 et C2 de la figure représente l'évolution de I. Voilà. C1 représentant respectivement C1 هو ديال R1, C2 هي ديال R2. Voilà, trouver R1 et petit r et montrer que L égale à 0,6. هذا sciences maths، هذا الامتحان دي rattrapage sciences maths. Sciences maths 2018، زوين بزاف تا هو في ال RL. بالنسبه l'équation différentielle ها هي، راكم عارفينها. Voilà، فهمنا، هي l'équation ديال I. شنو غادي نستعمل؟ غادي نستعمل bien sûr، غنستعمل d'après la loi d'additivité. On a E égale à combien؟ Il y a UR plus UL. شنو غتجيني UR؟ هي R plus R I plus R la dérivée de I par rapport au temps. Voilà, نقسمو على R plus R، غتجيني l'équation هي I plus L sur R plus R la dérivée de I par rapport au temps. Classique هادشي عندنا. Deuxièmement, شنو هو؟ قال لك شنو هي la solution ديال l'équation؟ La solution ديال l'équation I égale à quoi؟ هي قال لك هي A l'exponentielle moins alpha t زائد b. Voilà. او alpha b خصنا نلقاوهم. نديريفيو بعدا la solution ديالنا. تجيني moins alpha A l'exponentielle moins alpha t, on remplace. شنو تجيني؟ هي E égale R plus R égale. à l'exponentielle moins alpha t زائد b هي L على R plus R moins alpha à l'exponentielle moins alpha t. هادشي فين درتو؟ هادشي هنايا شديت I، ها هي I، عوضتها فين؟ عوضتها في هاد l'équation différentielle ديالك هنايا، وعوضت هنايا، عوضت I بهاد l'expression هذا، وعاود dérivée بهاد l'expression هذا اللي عندك. صافي، هنا ال moins ديما ردوا البال، نخرجوها على برا، خرجوها هنايا باش نخليوها لداخل. ها question ديال l'entraînement في الكتابه، باش ما كيوقعش الواحد في الامتحان عاد كيبقى يتفسف بوحديتو، ما يعني ما صالحش. Alors اسيدي، دابا شنو عندك؟ قال لك اسيدي دابا طمنا نخرجوا له، مازال ما كملناش. غنعمل ب à l'exponentielle moins alpha t، تجينا هي 1 moins L alpha على R plus petit r زائد b. Donc quel que soit le temps on a، قلنا هذا l'exponentielle ما عمره ما كيساوي zéro. شنو تبقى ليا؟ تبقى ليا 1 moins L alpha على R plus r égale zéro، كيعطيني بان الفا هي R plus r sur L، وهاد ال b هادي كتساوي لك هادي، et b égale E على R plus petit r. D'après les conditions initiales، باقي لي les conditions initiales، شنو عندك؟ عندك بان le courant شحال كيساوينا في ال zéro؟ Parce que هنا عندنا غير établissement de courant، يعني ال courant كان في الاول كيساوي zéro، غتجيني هي A زائد B. Donc B égale شنو هي؟ تجيني هي I في zéro moins، وهادي شحال كتساوي في الاول؟ Zéro. Donc B هي moins، donc احنا باغيين A plutôt، هي moins R على plus petit r. Donc شنو هو الحل اللي غيجينا؟ Donc E غتجينا هي E R على plus r 1 moins l'exponentielle moins alpha t، كي كنعرفو نكتبو l'expression ديما. Alors قال لك اسيدي عندنا هنايا deux courbes، ها C2 ها C1. C1 هذا ديال من؟ ديال R1، وهذا ديال سميتو. شنو بغا نخرجو له؟ بغا نخرجو له هذا هو ديال R1 وهذا هو ديال 2 R1. قال لك trouver l'expression ديال R1 et i petit r، وعاطيني هو la tangente على من؟ على la courbe الاولى، على C1. عاطيني la tangente ديال هادي، la tangente غنخرج منها bien sûr حاجه وحده اللي هي tau، و tau فيها R على R plus r، هي العكس ديال alpha. Tau عندنا معروفه، tau هي قلنا هي R على R plus r، هي مكتوبه لك هنايا. يعني tau ما يمكنش نستعملها لان فيها L، L déjà عندنا inconnue، وباغي منا في اخر سؤال عندكم هنايا، يعني ما خداماش. Alors شنو غادي نديرو؟ شنو غادي نديرو؟ قال لي هادي شنو هي la valeur غادي عندك؟ هادي كتسمى la valeur en régime permanent. Alors en régime permanent شنو عندك؟ En régime permanent عندنا اش عندنا؟ I p. I p اش كيساوي لي؟ I p من le régime permanent، ها هو en régime permanent شحال كيساوي لي I p؟ هذا كيساوي dérivée كيساوي zéro. كتساوي zéro. Donc I p هي E على R plus petit r. Voilà، دابا انا عندي جوج ديال I p، جوج ديال المعطيات يخرجوا لي deux inconnues. Donc شنو غادي ندير؟ غادي ندير E égale quoi؟ Donc انا شنو بغيت دابا؟ انا عندي deux inconnues، donc غادي ندير pour C1 I p1 شحال كيساوي لي مولاي؟ كيجيني هنايا عندنا 50 75، هنايا جينا هي 100، هنايا 75، هنايا 25، 50، 75، 100، 125، هي 125 milliampères. وعندنا I p2 هي هي، قول لي انت، هي 75 حتى هي milliampères. IP 2، شنو هي IP 1؟ هي E على R 1 plus R égale 125 10 moins 3. وعندي عاوتاني R على جوج، R 1 plus R égale 75 10 moins 3. اذا نقادو هادشي هادو. E عندنا شحال هي E؟ E عطانا هي 12. E هي 12 volts، 12 volts. غنقادو هادشي، 12 volts غتجيني، donc تجينا هنايا R 1 plus R غتجينا هي شحال؟ هي 12 على 125 10 moins 3. و deux R 1 plus R غتجينا شحال؟ هي 12 على 75 10 moins 3. ندير mes calculs ديالي. Alors عندي سيدي 12 على 125 ضربة في 1000 هي 96. La deuxième يا سيدي عندي شنو هي la deuxième؟ عندي هي 12 مقسوم على 75 ونضربها في 1000 هي 160. هذا système زوين هذا، ما تراك عارف. الا درنا الفرق بين هادي وهادي، donc deux R 1 plus R moins R 1 plus R يعطينا شحال؟ هي 60 ناقص 96، تجينا هي 64. يعني ان R 1 هي 64 وال petit r هي، يمكن لنا غاد في هاد la valeur ديال E، نسيت ما كتبتهاش هنايا. المهم الطريقة هي هادي، voilà، 96 نقص منها 96 عطينا R هي 32، voilà. من غنجيبو L هي tau فاش ما بغيتي، هي R 1 plus R. علاش اختارنا؟ لانه عطينا غير tangente ديال la courbe R 1. غتجينا هي tau هي شحال؟ قلنا هي 50، عندنا هي 50 10 moins 3. R 1 قلنا عندنا هي 64 زائد 32، 64 زائد 32 مضروبة في 50 fois 0.001، تجينا هي 4,8. اختاريت valeur au hasard. المهم خلينا نبين الغرض، هذاك هو l'essentiel ديالنا حنايا. Voilà. Le dernier exercice في هاد la série هادي. On réalise le montage électrique représenté sur la figure 1. Un générateur de tension de force électromotrice E et de résistance interne négligeable, de conducteur ohmique R0 et petit r, une bobine d'inductance L et R0, un interrupteur K, on ferme l'interrupteur K à l'instant choisi comme origine des dates, un système soit de saisie informatique approprié. Il visualise UAM et UBM. Établir l'équation différentielle que vérifie I, trouver la valeur de E, déterminer la valeur de petit r et montrer que R0 égale à 5 ohms. La droite T représente la tangente de la courbe C2 à l'instant date égale 0, vérifie que L égale à 0. اش كنشوفو هنايا؟ قال لك UAM، فين هي UAM؟ ها هي UAM، هي tension هذا كامل، و UBM هي هذه. نكتبهم لك هنايا، هنايا ديال la résistance ديالك، voilà، هنايا R 0، هنايا Y 1، هنايا Y 2، هنايا L 0، R 0. هذه هي ER 0، هذه هي M، هذه هي ال E، هذه هي I. Voilà. UAM، فين هي UAM؟ هذه هي M، هذه هي ال A. UAM هي هذه، هذه هي UAM، وال UBM هي هذه. اول حاجه بغينا l'équation différentielle qui vérifie I. هذه دابا هي الاولى d'après la loi d'additivité. La loi d'additivité شنو عندك؟ E égale à UR0 plus UR صغيرة plus UB. هنا عندنا trois résistances غتجيني هي، لأن ال tension هذا كامل كيساوي لنا ديما ديال ال générateur، كيساوي كاع la tension ديال les récepteurs اللي عندك كاملين. هذا هو E يساوي لي هذا زائد هذا زائد هذا. ولا بغيتي دير انت هكا تقول لي هادي ال tension UAM شنو هو؟ UAM normalement هو شنو هو؟ UAM ديالك هو هاد ال E زائد هاد ال tension هذا اللي هو UR، اللي هي moins RI. هو جاي السام جاي متعاكس مع هذا. نجيبو لهنا كاع بحال هكا، انت UAM بحال هكا، بحال جاي متعاكس هي moins RI. غنقادوهم: هي R 0 plus petit r plus R 0 fois I plus R la dérivée ديال I par rapport au temps. Voilà، نقسمو هي E على R 0 plus petit r plus R égale I plus L على R 0 plus r plus petit r 0 la dérivée ديال I par rapport au temps. Voilà، حنايا غاديين، مبقاناش بزاف. بغينا la valeur ديال E. هنا عندنا سيدي les courbes ديال من قال لك واحد، قال لك هذا هو ديال UBM والاخر C1 هو ديال UAM. ال E غنجيبو من les conditions initiales. À t égale zéro شنو عندنا؟ كتساوي E من هنايا E من غنجيبوها عندنا هنايا UBM في ال zéro شحال كيساوي ليا؟ كيساوي 0، هو باينه. وال UAM شنو هي UAM؟ قلنا هي E moins RI. اذا في ال zéro هنايا هادي غتجيني zéro، وال zéro عندنا هادي هي zéro، donc هي اللي هي من هاد la courbe هذا 2,5، 7,1، 2، 3، 4، 5، 5، 7.5، 10، 12.5 تقريبا، 12,5 فولت على حساب هاد la figure ديالي. هادشي اللي كاين. Mais غنجيبو ال petit r، ال petit r وعاد قالك خرج ليا R 0 هي 5. Alors petit r منين غنجبدها؟ هنايا عندي وال R كبير عندي كاينو. ملي غنجيبو ال petit r هنايا شنو عندي؟ ال maximum en régime permanent شنو عندك؟ UBM اش كتخرج ليا؟ هي R 0 ياك؟ R 0 ولا R ولا ياك fois IP normal. وعندنا عاوتاني UAM شنو هي en régime permanent؟ اش كتساوي ليا؟ هي E moins RI permanent. هذا اللي عندك هنا اش كتساوي؟ هذا sciences maths، هذا 2016 واقيلا. نخرج من هنايا، donc تجيني RIP هي E moins UAM، c'est quoi R؟ هي E moins UAM على IP. ومن غنجيبو هاد ال IP هذا هي E moins UAM على UBM sur R، هاي R 0 ديالي هي 12.5 ناقص 10. UBM هي 9. وال R zéro هي 45، 12.5 ناقص 10 مقسوم على 9، 45، 12. ملي غنجيبو R zéro، R zéro فين داخل؟ نمشي en régime permanent، on a E على R plus R zéro plus petit r plus R، اش كيساوي ليا؟ هاد l'équation كيساوي لي IP. Donc نخرجو من تماك R zéro هي E sur IP، donc R zéro هي E على IP moins R زائد R zéro. IP عاد حسبناها هي E على UR، هي UBM على R الفوق moins R plus R zéro، هي IP خرجنا من هنايا. نبقاو نحسبوها حنا كاع، voilà، ونخرجوها تقريبا جينا هي 50. Quatrièmement، هذا un peu difficile هذا l'exercice بالنسبة ل sciences ex. ملي غنجيبو tau عندنا on a tau égale à، من la courbe عندنا la tangente مرسومة، la tangente غنديرو l'intersection مع هذا l'asymptote، هذا غتجينا هي 3 millisecondes. D'après اش؟ D'après la méthode de la tangente غتجينا tau égale à، يقولنا هي 3 millisecondes. Donc L égale à هي tau فاش R plus R، voilà، هي 3 10 moins 3، هادي pardon هي R 0 plus R، عندنا بزاف ديال les résistances كاينين، voilà، 45 زائد 5 زائد 5 زائد 12.5، نلقاو هي 0,18 ohms. Voilà، كنظن هاد la capsule مزيانة، فيها RL، فيها beaucoup d'exercices. Voilà، bon courage.